khuang choi thlan ni ruk thaw tan ni kan lo thleng le ta tukin jinga hian India ram thulang sar then khat le India ram pon te pawh kan han hru tanga kan hriat angin Donald Trump a kai hruai administration chuan America First ti thupui an kalpuina hian ramdang nena anin sum don ton na tarif rol khai zo ka kalpuya ramdang nena anin sum don ton na US lok lo thin chu rol khai zo ka kalpuina turin tarif inang tlang kalpui turin ma an la na takin Trump hian annora a thian ram te po thliar chuang lovin tarif sang taka kalpui ta ni kha US a bungrua an thon lu atangin chia sang jok ala me ka ni kha he amhalak na kalpui me ka hian tuna chuan India hi Trama malak na tuar tu ani me ka niya Russia oil gas India chu leichhun jom to lo tura ti ani China nen Russia oil gas an lei wang hian Ukraine in dona Russia tha ati chakani ti chu US nei to lam EU te ngai dan ani a he wang hian India chu Russia in dona ti chak to lo tura ti ani a mai ro chu India hian Russia nena anin kung kai na tun ma tanga thataka local thin chu ti to phia tum mai bik lova gas oil te alalak chhun jom zelani abikin crude oil hi India hian discount sang takin discount thatakin Russia tang hian lut hem ani kha India and Russia crude oil alak lu hi India ram chung refinery a thlit fi mania chu thlit fim chu Europe mun zau zo ka a hral chuak le hem mai Europe ram ten Russia andor thin an ti tlema then khat phei chuan an ti top to a Russia Ukraine an in dona wang hian Russia dor to lo tura malak na chak tak lawam to bo zui nan European Russia nena nin sum don ton na an kharu iruyani kha wang khan oil lama hian an in dei lo viau maya Middle East lam han dor don se alak lu na hau taka hatau emema he wang hian India po hian Russia tanga crude oil alak lu a thlit fim to chu Europe lama a supply hem mai ani kha chu tu na thilom dan me khi nia chu tiangkara chuan Donald Trump chun India chu na taka vavin Russia oil gas an lei chhun jom zel ani chuan 50% mai ba ka secondary tariff kalpui ani ang ti khan vauna chak chhuwa ka tuna hian US chu India laka secondary tariff kalpui turina in bot se mup nia soi ani chu ti lai mek chuan India thian Russia run langa Russia President Vladimir Putin chuan ram pahnih te sum don ton na hian siam that ngai ni na soya in thlona tizim turin Russia chuan ma ala don te soya in US in tuna India chunga ma alak mek na India na torlu tuklo na turin Russia chuan India hena India bungro atam thayang ber Russia chuan ala lut don ni in Vladimir Putin chuan soi chutianga India bungro atam thayang ber Russia hian ala lut ani chuan US sina India bungro alak lua chia sang jok alak chumi ti nep theina tur chu ani dona US a bungro tam tak India na kan supply chu Russia chuan thanem tak alei vele thung don ti na hani ber mai chutianga nei chuan Traman tarif sang taka India anor mek chu India tan chuan ma chhona nuam so don ti na hani tani Valdai plenary session nei chung khan Vladimir Putin chuan Washington in norlui atum chung point India chuan Russia energy alak chhun jom zela rin thuwa soya Prime Minister Narendra Modi kai hruai noya hian India chuan adu zong in ma ala thaya adu zong kal turin zalen na anaya dikna anai ni adu lo dan zonga nor a chutianga pressure pe ka inrem na siam pui US na atum chu India chuan ado dal thaya chutiang chumual phona anga in buli anga in check sol na le musit na India hian anga anga ni tin Putin chuan soi Putin chuan US in India bungro alak lu atanga chia sang tak alak awang India chan na no phui turin Russia chuan India crude oil tamjok athon chuak zel don ani ati sum don na in thlona siam thatnan Putin chuan Russia chuan India rama agriculture atanga thlai thar chuang chi zongjong te le damdoi lam chi le thil chi sang item sang Russia chuan India tangina la lut don te soya Russian agency ta china tarlan danin India friends te ta na rotna Putin hian apuang chuak ni na soya chuta chuan tho ho na thataka om thei be se ni asum don na lama po zau zo ka tho ho na om thei don ni na soibok heng thu chua hi India le Russia ina special and privileged strategic partnership an nei kumsom ni panga tlin nom na puala Putin ana asoi hani India sarkar chuan sum don na investment defense science and technology ranga inzom na thuk zok Russia ne na nei tur hian ma hala vezel bokani pon lama tanga sum le pai lam har sat na
om thei entirnan US atanga norna lian tak om mek daudun turin India le China India le Russia chuan thodun na thar han nei chodon bok Putin hian December thatir lama Prime Minister Modi nena summit kumtina anlo nei thin hun anga in mule na an nei na tura hian India tlodona hei hi anga hlel to thu Putin chuan a soi Modi chu ram hruai tu fingtak ania ami puita tan thei to pa chua ni in Putin chuan a soi anin zom na chu thlamon thlaka New Delhi le Moscow in rin tok na hi athang lian zel dona arin tlak ani ati heti lai hian Pakistan JF-17 Block 3 a Russian RD-93 a supply don ya soi thu thang Russia and Pakistan JF-17 Block 3 fighter jet thar ber atan RD-93 turbofan engine supply chhun zom zel turin inrem na an siam ni in New Delhi chuan anga ya hi New Delhi ril route boy tu pakhat ani mek bok Moscow Regional Defense calculus a in thlak dang lamna om thei thu tarlan ani Russian MiG-29 fighter man thin RD-33 engine chung ko atanga siam RD-93 hi Pakistan a Sino collaborate JF-17 fleet chakna pek na konga poimo do na tuna chuan he platform hi evolutionary phase a mekani JF-17 Block 3 hian Chinese KLJ-7A AESA radar te electronic with avionics ti changtlun tele long range PL-15 air to air missile integration ang chi transformative features akeng tela engine supply manga Russia na pui chhun zom zel chuan aircraft te na tho theina tur chu chakzokin akal theidona phui sui theidon boka Pakistanin India chimlam le ramchhung siam platform India na anei chumi telaka air combat readiness Pakistan tan ati chak theidon tinani he malak na hi India in defense partnership chungchanga active taka ma alolak puithin Russia hoisan don emne ti bawro ko omlai thil thlengani India hian Atmanirbhar Bharat noya France US le domestic industry training technology poimo tak tak tuna hian aduang chuak chhome kania hetianga ni chuan India chunga Russia rin tlak na hi India tan chuan ngei tu anon le angai mai thei tuna Indian program anei mek AMCA supply chain chungchanga po ngong anei thei mai thei bok Russia defense diplomacy in thlak zo zia hei hian atilang boka amaro chu hei hi atak taka kalpui ani don em ti hi ala chiang lawa India chuan a hlau thong fiau thung ani heti lai hian India chuan Operation Sindura hlotlin na lian tak achana wangkhan kha Operation Sindura India tana ven himna na rinom taka thoktu Russian S-400 air defense system te India chuan a chuang hlea kha wangkhan S-500 acquisition po evaluation noya ommek nia soyani India chuan Operation Sindura ralthua mamhan tangkai le athat zia afin fia Russian S-400 Triumph chu Russia training base dang aleile don in army thu chu chuan a soya inrem na hi December sanhele somni panga a Russia President Vladimir Putin a New Delhi ron tlo huna high level discussion a tarlan ani beisayani Indian Air Force IAF chuan tun haya combat and deterrence operation S-400 performance alom thu an soya performance a hian an lom zian soya heng system te hi integrated air defense coverage ti thei tura dan ni evaluation a hian aerial le ballistic threat pani laka that zia heng S-400 te hian an pholang ani kha kumsang hele som pariada dollar tluk la ding on nga a inrem na an lo siam hnoya khan India hian Russia tangin S-400 squadron panga contract an zia kani kha hei baga hian tuna hian zia beltumin India chon ril ro siam le mek ni in media ten an tarlang S-400 regimental unit panga contract pek zinga pathum chu strategic sector sang India chuan a deploy mek nia soyani heng system te hi India layer air defense network component poimo takan ni ta a Akash angchi ramchung siam system tele DRDO ina tuna anti mason mek long range missile platform tenen an thok duna atirlama logistical challenge le geopolitical sanction pressure omma se delivery hi chunzom zel tumani President Putin an December thla a alojin huna hian defense lama tho hona Indian and ti punna turin ruam an siam mek ni na langa energy lama tho dun na tharte technology transfer te ngai poimo ani beisayani defense official te chuan he soina hona hian S-400 unit engemozat component dang supply theidan turte IAF tana sustainment economy nei thena tura local servicing ruam manati changtlun te po tel donani Air Chief Marshal AP Singh chuan direct procurement plan te chu
alanem nget lova mase he system hi that zia an pom thung hetiang system hi India hian engzat nge Russia tangin ala be seidon ti tarlan ani lo thunga India evolving air defense architecture le indigenous development roadmap ne in mildon IF chuan nakin lokathil leile domestic capability growth imports laklu ne na in miltakin India chuan ramchung siam long range air defense system tepo ti chak atuma DRDO in a project kusha framework an kalpuina hnoya design tepo antela hengte hi S400 ang chi ramdang system ne na in ang tak DRDO chuan tuna hian an din chho ve mekani hypersonic cruise missile le stealth aerial threat laka multi-tier defense in zomkhom India chuan kalpuyatum S400 theina omsa ti changtlun ba ka hian India chuan hunrei tak atanga anlo melto Russian S500 Prometheus system mason tak chu angai ven hle boka KM zani thlenga sang target te heng ho hian aman thaya intercontinental ballistic missile le low orbit satellite po S500 hian an kap hak nia soyani S500 hi inrem na mumal Trump thatak noya leyani chuan India strategic defensive envelope na satakina tipung theidona global alignment le sanction regime in thak dang lamkara procurement chungchang soiho na thar mek boka US ina countering America's adversaries through sanction act anti katsa noya US chuan India lo vo to a India chuan independent strategic trajectory chu avong reng thung geopolitical pressure in national security imperative to India chuan angai poimo zok rambial le khovel in hermeka norna liantak le pressure liantak kara India chuan ram himna angai poimo zok ani chutiang chuan inbiak na lo om tura hian Russia defense tho hona chu India chuan anem ngetle dona Russia atho puina chu ati chak don nia soyani chuti lain atmanirbhar bharat noya India chuan aram ven himna turin mani in tawdela tuma ral thuam te po twal chung siam achoi larve mek bok heti lai hian Indian Army chuan AK-630 air defense gun an leidona Pakistan ram ria da ani dona ni Indian Army chuan Pakistan ram ria low altitude air defense thena ti chak turin hun hiam taka mel maral thuam local ka thlakna angchi defense ti chak turin mission Sudarshan Chakra an kalpuya hemin hnuaiah hian AK-630mm multi-barrel air defense gun paruk letum heng system te hian operation sindur atang khan zir chuan naya ramribiala heng ho hi atangkai thei hle don in India mithiam te chuan an ngai chu operation sindur in a ngong kal zel ani abik takin civil la sa ko munte ven himna turin AK-630 hi poimo don mission Sudarshan Chakra hi Independence Day sang ni somni panga khan tlang zarani a kumsang le somthum panga a chuan fully indigenous multi-layer security shield din tumani omja chu kumsang hele somthum panga a chuan India tual chung siam India ram siam air defense angchi vek India hian man atum tina ani chumi tan chuan mission kalpuyani a mission Sudarshan Chakra anti he mission hian surveillance te cyber defense te le kinetic air defense layer te le unified architecture angte thunzom turania hei hian national assets poimo tak tak te hum himna turani technology a ramchung in tawdel chutiang theina nei turten le aerial threat anti boru ka tanga beina lo om thei tlaka te chumi ven himna na kalpui tur le defense ba ka offensive bele thei tura chakna le theina nei turin Atmanirbhar Bharat framework chu kalpui ani boka Indian Army Air Defense Directorate in request for proposal RFP ati chua chuan state on farm advanced weapon and equipment India Limited AWEIL atrangin AK-630 air defense system paruk dilani he system hi phurson thei khalson thei ni in 30mm round multi-barrel gun ani dona trailer da ani dona high mobility vehicle manga tawani omje chu motor chak thatak cheson jongjong thei chuta chuan bun ani dona he wanghen Punjab le Jammu and Kashmir ramri bula munrang ranga po man thei tur ani don AK-630 gun system hi uram lawomna unmanned aerial vehicle UAV te rocket artillery shell le mortar projectile chutiang local thei tura duanani international border le line of control bula population center le sakomunu ven himna atana poimo don le ani he system hian KM li thleng effective range anei KM li borvel thlenga mel maral thuam local ni sina kan soitak mortar mu te rocket te artillery te projectile te le UAV khantiang chi KM li borvel thleng akap thei minute khata silai mu sang thum vela phu chuak man aerial threats lo lut le
chu tianga defense fire karte na pe thei dona target detection le tracking hi all weather electro optical fire control system mangin ti thei ani bok omzia chuan a target lokap thlatur hian khom daneng hnuaya po optical fire control system mangin ne so takin melmalam halo dang chat thei don ti nani AK630 system hian Sudarshan Chakra defense sela outer kinetic layer zinga pakhat tura duan chu ani dona indigenous system dang siam mek ten an thok dun don ani DRDO radar based detection nets te laser jamming device tele anti-drone solution te po kentel hani dona bun fam kimani nuwa chuan layer grithian ramri zone le strategic depth kanti sipai mun poimo angchi te conventional le asymmetric aerial threat conventional le asymmetric aerial attack pani laka ven himna zawzo ka pethei bokang hi operation sindur naya tanga hriat chhuwa le a thadon hle nia an ngaya wangin hetiang AK630 hi leitum hani khami chung khan operation sindura khan Pakistan khan ramri bola civil mi te hanron beyani kha chumi chhanna atan chon Indian Army khan inven anti chakanga ya deterrence theina an nei bokani Army Chief General Upendra Dwivedi chuan Pakistan chu provocation danga omle chuan operation sindur 2.0 hnuaya ruahman na mumal taknen chan le tani don ati ni kha tun haya defense minister Rajnath Singhan bursa Army Air Defense Unit atlo thumin sarkarin rangtakin modernization angai poimo thu soin heng unit te hian amma aramrikal tlanga be pui thlakna angchi Pakistan indo thlona beina te Pakistan atanga ral thuam lo om lo lut te laka lotling takin India halo chan him to ni kha India in short range air defense warfare in pei atum sia hei hian a pholang bok chutiang chuan mission Sudarshan Chakra hnuaya AK630 induction hi India rama indigenous low altitude interception network siamna atan lungphu mani don bok kumsom lo le tur chunga ramrikal tlanga mel maten civil mun male sipai mun an beina lodo le tur le mipui mun male sa ka mun poimo veng him turin heng AK630 te hian poimo don le bok ole soidon chuan soitur tam taka om thayo me khati jina khan kan han du tok le phot mai haniang chu damtein kan omanga tlailama khovel tu tharin dona thuthar le rambial buaina te khovel politics in lumlet mek te ti chhuale kan tumanga in longai chang le vek don ni